bed. Yabona abantu balala kanjani? Jonga laa nto anamdiyadiya abantu balala quiet. Ngoba bayabacutheka ngocutheka but kusekho abahleliyo ke bayabe sithi sa andibone security zazikhona namhlanje andibone mahluko but ndiyayibona mahluko zikhona iimpahla ezithathiweyo nalaa yabona nalaa ntente bemile iwile ngo yabona i-ID wayo but ke ndiyabona ke singena ke sojonga apha phakathi better life uba kunjani na kuSunday xesha is about 11 kusekusasa if we can just check red ends zisekhona zona like ungathi uyakhontinisha nazibhiya abalibhiya uyagweva nogweva so ubomi buyaqhubeka babuyile bayabona bahlala kabi zindlu yabo toilets. I'm not sure. I think those are red ends. Otherwise, we clean. Ubomi buyaqhubeka kweli cala langayo. But benzojonga nje uba engaba ukhona na ngathi kodwa ke unocontractor yaqala akaappointwa mntu ozolungisa izindlu ezi abantu bazidifendile njengohlala kuzo zilelo hlobo akabonakali unocontractor wasajonga uba sebeqalile na basibuza apha kutata ekanathi kurayithi mhlekazi hayi nokusiviwe from i-BCM TV uSviji phaa kwi-BCM TV tata akakaqali nocontract ulungisa ezindlu zenu uhlala eSibunzana umntu wale uhlala usaphumile ke ukwalapha around akudalanga nge-advance emhlophe so wena uzoklina nje iyadi zobaklinela hayi ke but akabonakala ndiboni nami nocontractor ko akabikho nto yenziwayo ndike ndabuza bakuba njengoba beziyeke esithubeni nje kungafakwa namanzi lanto but isola ikhona zimithe ezikhona hayi inoba ingathi bangeza phaa ngoJanuwari so ke ngoba bazozikhusela nje bona uhlala apha kuba kunyanzeleke kukhutshwe abantu bokucaba bahlala ingezo zabo hayi nobe sisenze esi story wena tata qha ke ngobe sojonga uba seqaliwe na ukwakhiwa ulungiswa ke ngoku for bona yabona hayi kami sojikela nakwelinye icala enkosi mkhulu wam sure ezusiva ke utata I understand ngathi ngayinto yangoJanuwari ngotsho kwakho because it seemed like akappointwa inoba umasipala naye uyojonga uba uyaphinda kubuyele le company bilapha we don't know for uba kuzokwenziwa
i-rectification yezi zimoshakeleyo bakhiwe ngezekakhiwe but think abantu life iyakontinyusha kweli cala abantu babuyela almost zonke zonke yabona abantu bangenile ezindlini zabo ezinye ke zitshixiwe nje umuntu ufake iqhaga kuba mhlawumbe akabi na-chance oright kho kwimeko right for uba ngahlala kuyo understand ngathi zibhetere noko ezi zibeli cala ngapha ngathi zibhetere ezi sonyuka nje apha i-main road yalapha le sisho ngapha kuyo uba ubona uquiet apha ngaphakathi uquiet akosayini no contract abantu nje bayazihlalela bayazigcinela izindlu zabo kuyabonakala apha bantu shona bebezinida izindlu because bangene njengoba zinjalo abathanga ayisolinda zenziwe zilungiswe umuntu ungene injalo abantu bangene njalo nabantu red ants bakhona so yabona red ants zithathe enye indlu zihlala kwalapha nazo kwezindlu otherwise uquiet nje So, the friends.